Hi guys. Hello guys. Hi guys, yo non ne Matipung along si nanglerok lo. Hello guys, tangte non abang ke roasting video along si nanglerok lo yo. To hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tangte pini abang ke komat aphansi roast nangji ma pute nanglitum a video le kelang pajut pon iknon. Tangte a video abang pajut pon iknon na. Hi guys. Hello guys. Nanglitum nephan pulo diki. Kopilo ma nelitum nangpu ve. Bang ani chahal so. Pu ve diki. Nephan ni yo chepaduk pensi video kabanai nai nang tha. Ai tema chepaduk ke chepaduk vek lo te nang. Oh. Anta like, comment, and subscribe tik tik. Ai, te kopi. Are chepi dan sa lereng tira ra ma. Anta. Ai, ko-an mehnat kori pensi alangtum aphan video vanpi anta. A video bonai ta mehnat vek vek na ke, ke bonai ta mehnat do. Oh. Anta. Like anta nangpidun sele tik tik an kusan. Ah, ti like nangta pidun sele tik tik latum yo. Like pino, like pino. Oh. Like nangpidun de bro, tempa. Kangton. Oh, kangton po. Like le pibang vil pute. Like pi sirak ra. Like pidun de jat je pute. Kangton po. Kangton po tang. Oh. Hi guys, yo non ne Matipung along si nanglerok lo. Hello guys, tangte non abang ke roasting video along si nanglerok lo yo. Oh. Lerok lo. Ai. Kelang. Nice. Roasting video along nanglerok lo yo. Kelang le video le. Oh. To guys, pini a video ke pon selang tono. Jongsi nanglitum subscribe kelang, akimi lang, pulote subscribe ke no. Lason thakthak kelang longverji aphan, lason video kevanverji aphan nanglitum ta anso nang support dun no. Tangte pini a video ke pon selang. को शेर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। Ayo, ayo, ayo.